Ripengrang, changsatia rimchaksatia Gariko Gaming Boost channel-ni gitalgipa, ia gitalgipa video-ona mo ripengrang, dikemnade, dakpile ia video-na na·simangna gamchatgipa video ong·a mo, jerangan channel monetize ong·aha, jerangan YouTuber-rangchim channel monetize ong·aha, ua video diblonge na·simangna gamchatgipa video ong·a ne ripengrang. Skangba na·simang channel-ko subscribe ka·bo, video-ko like ka·bo, aro bang·a manderangna share ka·bo, mongsongbate bang·a YouTuber jerangan subscriber bang·ahachim ba monetize ong·ahachim mo, uamangna share ka·bo ne ripengrang. Dikemnade an·ching re·baenga da·o ian Corner application-ni gimin. Ripengrang mijao anga video ge·sa aganachim mo. Dikemnade application-ara ong·jok, jerangan monetize ong·aha, uarangna ne. Ua application-ara uno an·chingni monthly estimate-rangko nikna gita man·a aro mo, dikemnade refer and earn donga, na·song YouTubers kana na·song mo, jekai monetize ong·gipa YouTuber-rangna share ka·enbana tangkako kamana gita man·gen. Mo, nang·ni link gita ua mande connect ka·genchim ong·ode, bisong suppose 80 ba 82 dikerang tangka bisong scratch card-niko man·a ong·ode, at least nang·ode 100 bate napaignok ne. Ua dake ripengrang, dakpile namatja ia application-de ne. Na·simangna anga da·o proof mesokanggen. Na·song mo, bebe ra·chengba donga. Da·oba, saoba da·oba connect ka·aha ne ripengrang. Saoba angni link gita saoba connect ka·aha. Iano na·song nikna gita man·enga. Scratch card receive. You have earned scratch card. Go to reward section for more details mo. Ripengrang na·song da·o nikenga ia, refer and earn up to rupees 5000 mo. Na·song da·o nikenga, dikemnade iano invoice aro ia nang·ni maiba monthly maibarangko nikna gita man·a mo. Aro nide ia club, ia club-ara ong·jok, ia grow with Corner and earn rewards. Iano weekly boost mo, iano weekly earning-ba donga ne. Iano 2000-ona kingking antio na·song scratch card-niko man·gen. Scratch card-kora bano man·gen. Jensalo, skangba iako nichengbo mo, ia weekly maibaniko nichengbojok. Jensalo na·a mo antisa gapaha, unode nang·na ia 6, iango na·song nike screen-o ia 6 days, 6 days, 3 hours aro 8 minutes-ni ja·mano iako claim ka·na man·gen ne, iako claim ka·ahode ino scratch card ge·sa nakatgen ne ripengrang. Ia, uno scratch card ge·sa nakatgen, uniko anga scratch ka·ode, ia 2000-ona kingking anga earning ka·na gita man·gen, ba angna iano tangka on·gen mo. 100-ba on·aigen, 200-ba on·aigen, ba 50, 20 dakeba on·aigen mo. Diba anti rikit. Hade badiaba ode 2000-ba man·aba donga, badiaba ode 1000 mo. Dikemnade refer and earn-ona re·bana an·ching. Na·song nike da·o ia refer and earn, iachi re·babo, anga iachi re·baenga da·o refer and earn. Na·song nikenga da·o ino mai dakao share ka·na nanga, na·song Insta-ba share ka·na man·gen, ne? WhatsApp-o, Facebook-o, gimikko na·song share ka·na gita man·gen, ne? Ripengrang nikenga na·song da·o angni ia referral status-ko nikenga na·song da·o niangbo ne. Iano sawarang join ka·aha, aro sawarang ianoko tangka man·aha, aro uanoniko anga tangka man·aha ne. Ripengrang ianoko nibo na·song, Garo Queen, the Garo Queen ba biaba scratch card-niko tangka man·aha. Dade bia 82 ma baitaba bina on·a mo. Bina 82 on·aniko angade 104 man·jok, ripengrang ne. Aro ia RKM Vlogs, ia RKM Vlogs ba biaba baitaba man·a mo. 100 baitaba man·akon bia. Una angade baita 164 baitaba on·skajok ripengrang ne. Dikemnade ia Waimong TV, dade biaba baitaba man·a, indiba angnade 100 on·skajok. Bate bate on·a ne ripengrang. Bisongni tangka scratch card-niko man·gipako anga na·songba man·gen, ua dake na·song sana share ka·a. Ua mande nang·ni share ka·a gita connect ka·ahode na·ade tangka bini man·ana bate man·gen ne. Ua dake na·song bang·a YouTuber-rangna jeran monetize ong·aha uamangna share ka·bo bang·eming ne. Ian bang·aha ango. Dikemna iarangde monetize ong·kugijagiparang join ka·akon mo. Dikemnade bisong man·jama bisong changkujaengama mai rikema agana man·jamo. Bisong changkujaengnaba donga. Jeran changkuja ong·ode, na·simang niangbo da·o ne. Ia referral, sorry, iachi re·bachengbo, ia refer and earn up to rupees 5000. Iachi re·babo, iachi re·baani ja·mano na·song bano scratch card-ko man·gen ripengrang ne. Scratch card-ko bano scratch ka·na gita man·gen. Na·songna scratch card iano reward donga. Ia reward donga nibo. Uno na·songna ia card dake mesoka ne, ia. Uko, uniko na·song kimitna nanggen iako ne. Na·song ia screen-o nikenga anga bang·a adita sakrangko man·engjok mo. Ia scratch card ian nikenga aro jensalo nang·na saoba nang·ni Maiba gita join ka·aha ong·ode, ua ra·na screen-o degipa mesokengane. Ripengrang, ia dege mesoka. You have earned scratch cards, go to reward section for more details. Iba dege mesoka. Ia scratch card receive. Dikimnade iano na·song nikna gita man·enga Mister Winok ne. Mister Winok da·o join ka·a, Mister Winok Gaming. Dikimnade unode bini balance-kode 0 mesokenga. Mane inoba bini scratch card-niko anga scratch ka·kujane. Biade uchide man·aha mo, baita tangka man·a, biasa ma·signok. Bichi baita tangka man·a, biasa ma·sinok. Indiba bini connect ka·aniko ango baita man·aha, uko da·o na·song reward niangskabojok ne. Ia nibo ripengrang, iako na·song scratch ka·na gita nanggen. Ia, baita man·gen. Ia nibo 104 ne. Winok connect ka·aha, da·o anga Winokni connect ka·aniko 400 man·aha ripengrang. Tol·jane, dikimnade ripengrang, dakpile namancha na·song bang·a YouTuber jeran monetize ong·aha, uarangna share ka·bo, aro bang·a manderangko connect ka·atna jotton ka·bo na·song, bang·a YouTuber-rangko connect ka·atna jotton ka·bo ne, ripengrang. Dake na·song tangka dakpile kamaina gita man·gen. Nibo na·song, anga da·oden dongai mo, asongari dongai, ripeng skana, angni YouTuber skana, bisong monetize ong·gipa skana, bisongni share ka·ri anga da·o tangka kamaina man·jok. Da·ode na·simang angni wallet-niko niangna gita man·gen. Angni wallet-o baita donga. 900, oh sorry, 699 anga da·o total earn ka·na gita man·gen. Ripengrang ne, ma·singama, 900, oh sorry, 699 da·o anga redeem ka·na man·gen nok, ripengrang ne. Ini redeem ka·na gita de, maiko nangana, iano AC number-rang, AC number aro ia IFSC code-rangko nangamo, ripengrang. Dikimnade iano nang·na withdraw ka·na, ia nang·na withdraw-na donga ne, ripengrang. De anga iako withdraw ka·gen, ja·mano na·sona jamna withdraw ka·egnok ne. Dikimnade anga mijao total redeem ka·aha, ia 323 mijao redeem ka·ahamo. Imna na·song da·aba nikang taijok, anga da·o 699. Dikimnade ripengrang angni total earn de baita ong·aha. 1022 gapaengjok ripengrang ne, angni total earn de 1022. Iara gimik, chu·gimik, angni iaming weekly reward ming ia weekly reward-ara ong·jok ia 17 aro 6 gipa. Unagri ia 160-gipa de, ia 160-gipa de, 63-gipa de anga an·tangni scratch card-ni mo. Ino 153, 156, 104, 100, 160. Uarangde YouTuber-rangni ne. Iarangde YouTuber-rangni ne, ripengrang. Diba uamangba monetize ong·na nangamo, monetize ong·giminrangsa iakode jakkalna man·a ne, ia corner application-kode. Dikimnade ripengrang na·songna link description-o on·enga, ia link gita na·simang connect ka·bo, dikimnade download ka·bo, application-ko download ka·bo, aro ia link gita na·simang connect ka·bo mo. Dikimnade ripengrang dakpile namamo ia application de, ne. Uni gimin chasatai aganatna ska, iasan na·simang link gita join ka·bo, connect ka·bo, dikimnade chakchike na·simangni video-ko bon·e niani gimin mitela. Bye bye.